Мин Габышев Борис Иннокентьевич диэн дьэ 1904 тыллаахха Хунтаар оройуонун Хоро нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онтон улаатан истэҕим аайы тыа киһитэ буоларым быһыытынан оскуолаттан киирээппит кытта былыргы оҕо иһэринэн хотуһа ыраастааныттан окко оҕус сиэтээһиниттэн хаҕыламмын. Онтон ити кэлин үһүс төрдүс кылаастан тиийэн бараммын үүт таһыытыгар ити Павлов Григорий Легентьевич диэҥҥэ үүт таһаммын 59 сыллаахха Эргээйи киирэн мин үөрэнэрбэр бочуотунай грамотаннан наҕараадаламмыппын билин ханыыбын. Механизатор буоламмын хуоппардаан бу хака сирин үксүн кэрийэммин билиҥҥинэ этэргэ дылы билиҥҥиннэн буоллаҕынан ыраах дальнобойщик дииллэр дуу, онон үлэлээбитим. Онтон тырахтарыыс буоламмын хамбаайыннан эҥин үлэлээн тэһин бэтилиэккэ кыайыылааҕа республикаҕа чөмпүйүөннэр ааттарыгар бригаданы үлээһиҥҥэ сылдьаммын ин хопкуоспар эргээйи хопкуоска ин добуочча кылааппын киллэрдим дии саныыбын. Судаарыстыба кэлин үүт туоҕар субсидията маала эбиллэн бу быйылгыттан дьон санаата арый биһиэгээйигэ тубуста. Кыһын үүтү туттарбаттар этэ, билигин быйыл туттарар буоллубут. Дьоннор ол боруһуок үүтү чаайы үрүҥнэнэбит дии-диилэр аҕалан туттара тураллар. Мин даҕаны күҥҥэ билигин 45 лиитэрэни туттарабын.